Maya pat magrasyang abak po kay kayuman. Kingaldo iti pagmasusyan tayo ang kapiesta ng San Cirilo ng Jerusalem. Si Cloud Tampo at pangadyan tayong orasyo emperata laban kay COVID-19. Itamungan po. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay igpami. Aminan mi la rin kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka. Ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan kaya kami at may kamatena karing dakal a tao. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod. At yatsyat mi kaya kami, ing makawulo mong gamat. Intakot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan.
Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, rintang mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mi ring sablang lilingap, karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mingayawo na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit na panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kami ngalang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos. E mo sana pisawili ng aklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo king ikabos king sablang panganib. O maligayat kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calonsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita ng Cassia, Ipanalangin mo kami. San Cirilo ng Jerusalem, Ipanalangin mo San kami. Agustin, Ipanalangin mo kami. Matulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Kaniti pong kayakatang kapag masusyan, pakiabetala ka rin kayakatang panalangin, ding makatuking intensiones, ding masi-sponsor, king pamiparangal kang San Jose, esposa ng Maria, Sister Marlene Manaloto, Sister Saira Tambo, Sister Monica Hinco, Sister Eileen Arcelia, at Sister Teresa May Basa. Pasalamat na ding makatuki, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Christian Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Belina Katikbak, Ditsen Lita David and family. Special intention, Belina Katikbak, Jaime Lorenzo Lim, Joan Rose Tolentino and family, Kapayapan Pilataning Russia and Ukraine, Rosario Bondok, James Lorenzo Lim. Speedy recovery, Crismel de Alca, healing, Bel Trinidad, Lina Bonus, Mario Supan at Lerna Panganoran. Birthday Thanksgiving Daddy, Samuel Bolario at Merlin Tuason. Ang timurin ding sablang karadwag yung purgatorio ding kaladwada di Pelisa, Maria, Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Monseñor Luciano, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Reynaldo, Jose, Ruben, Macario, Librado at Jesus. Magkabit ang puking dalita pampulat.
Kilagin ng ipampo, ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya ka, timurin. maya payabak po, Maya payabang po ang at ngayon na po yung bispera, ng piyesta ng Apong San Jose, ang taulita mong labina. Habang abebeng matampang tangganap kaniti, si siyang talapareng kasalanan tamot, anyaran pa may lunos na at kapatawaran ng Ginoo. Igang manaliling tagumpe, king balamuwari kabigwan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Igang batong sikwil daring manalakad bale, milyaring batong panyulok, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Igang umpisa ning meto nga bayang kasunduan, at meto nga bayong balayan ng Diyos, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may ipaintutu pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, dala nakatangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming mapamakalulu, ding dapat ming kapanisyan, yatad da sana kaya kami ing kapatawaran. Ibuklat doring puso mi king lugod mo, at sadyara kami para king daratang ng kapyestan ning pamanyubling mebye. Itihadan mi king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ning Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam mo po king amano ninggin. Pamamasang ibot, kilibro ng Henesis. May gitnang kaluguran Israel i Jose, kesa karing aliwa ng anak, uling matuwa ni Israel, inyang mibayitya i Jose. Ginawa yang imala na makabatakde para kang Jose. Inyang ikit daring kapatad no, king may gitnang kaluguran tatara, kesa king keno paman karelang mikakapatag. Pikasaman de, at era ne burimang kasabi. Misa na yaldo, mintala king Sekem, ding kapatad ng Jose banpastulan ing kawa ng tatara. Nga ng Jacob kang Jose, ewari ding kapatad mo magpastulo banda ka rin Sekem. Penalukyan na lang Jose rin kapatad no, at di sana laka rin kindotan. Malawot siya po, ikit dane, at baya milapit karelo, apisan metong danem patende. Ngarang mi sabi-sabi, o yana ing mapaninap, me kokeni, patentaya, at sakataya iyugse, kintalaga. Sabyan tamo, ing liklak nining mabangi sa animal. Lawan tamo nung nanong kararasan daring paninap na. Inyang dimdam ng Ruben iti. Penikwa naneng iligtas karela, nga na. Etaya papaten. Sinabi na pang Ruben karela, king ela patulong daya. Nune iyugsera niya mo kintalaga, karin king ilang, at ere sana panasakitan. Sinabi na iti, manaligtas ni Jose, king gamat ding kapatad na, at abalik ni kantata na. Inyang malapit ni Jose, karin kapatad na, likas de imalan asusulod na. Itang makabang imalan ang makitakde at inuksere king alandanum at talaga. Kay bat, linuklo na lang mengan. Inyang miglalawela, menakit lang esmailitang abe-abe maglakbe ibat Gilead, papuntang Ehipto. Panyangkap at pabanglu ing karga daring kamelyo. Kanita nga ng Huda karing kapatad na. Nanong apala tamo no sakaling patentaya ing kapatad tamo,
at ilihim ing pangamateno. Pisarita niya mo ka rin Ismailito, at etaya panasakitan, uling kapatid tayo. Lamanin ni sarili tamong laman. Pekiramdaman de Ihuda rin kapatid na. Daralan na kanita ring mga lakal at tao midyan. Sinakareyo sekin talaga at pisalire king alagang 20 pirasong pilak karing Ismailito. Tikira naman deti Iyose king Ehipto. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Eyo sana kakalingwan ding malangkeyang depatan. Eyo sana kakalingwan ding malangke ang depatan. Ing Ginoo pe patatangan danop kin lugalay ito at sinira na insablang apanganda. Dapat tinupod ding makapanguna karela i Jose. Anting ipus, pisalire. Eyo sana kakalingwan ding malangke ang depatan. Tenikalada lang bitis na, at pati na imbatal na. Anggang ding amano na, mengin tutulong. Ing pepa tutu, yaing amano ning Ginoo. Eyo sana kakalingwan ding malangke ang depatan. Kanita ing arin Ehipto, pepabulos ni. Ing Panginoon daring bansa, gawaning malaya. At penibalane king pibale-bale na, at talapangasiwa kin sabla ng bandi. Eyo sana kakalingwan ding malangke ang depatan. Parangalantaya po'y maya pabalita. Igmayap ya insukat yung daptan, at aliwa ing emayap, ban kayong mate. Kanita, tunay makyabayak ya kayo, ing Ginon Diyos amayupaya. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka timurin. pamamasa king may pabalita agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka, O Ginoo. King panahon na ito, Jesus sinabi na karing mata sa saserdoti at karing makatwaning balen. Pagkirandaman niyang metong pangtalimhaga, ating metong ataong menanaman ubas king gabun na at bekuranen. Kinulkulyang pibilyanan king pipapaslan ubas at mitalakadyang metong atori. Kay ba't nanita peniwala na karing kasamak at sakaya minta king marayong lugal. Inyang mirasing panahoning pamamupol, ubas, tibura na laring ipos na, bantanggapan da ka ring kasamak, ing partina. Pena sakit dala, ring kasamak na ring ipos na, pe malupalo ring metong, pete ring metong, at pe masibas ding metong. Pasibay may tubod ni namang aliwa pang ipos, ing makigabon, lalo lang dakal kesa ka ring minuna. At makanya mo naman yung depat daring kasamak karela. Katatol yan, tinubod na karela yung anak ng lalaki. Nga na, pihong igalang daneman yung anak ko. Dapat inyang ikit din kasamak yung anak, ngarang may sabi-sabi. Ito yung talapagmana na ning pakisamakan tamo. Tara, paten tayo, ba nakuha taming ing bandina,
Nya dekapde, liwalde king mulahan ubas at saka repete. Nga nang kinutang Yesus, ngini nung datanga nala ning makigabon, nano kayang daptana karing kasamak ng deta. Nga may kibat, sigurado na lang ipapate, di nga maya patawang deta. At ipakisamak ni ing mulahan ng ubas, karing aliwang makisamak, amunye king pupul king panahon na karampatan. Nga nang Yesus karela, ay wari abasay ni king kasulatan. Ing batong eraburi ring manalakad bale, ing maging batong pamuntok. Dapat na iti ning Ginoo at pagmulalanan tamo. Inyang ini sasabihin ko kaya kayo, nga nang tinudong Yesus, milakone kaya kayong kayarian ng Diyos at miyabiya ka ring taong biyasang papamunga kaniti. Inyang dindamdering pamuntok ding pari at parisewo, ing talimhagang sinabi ng Yesus, balura king ilaring pamaramdamana. Buri ring iparakap, dapat tatakot da ka ring tao, huling kikilalanan ding metong apropeta, Jesus. Ing mahip ng balita, ng kakatamong kaligtasan. Kapurihan kaya ka, O Kristo, makiramdam tamo po king umili. Kwento po sa akin sa Amerika na mga kaibigang mga Pilipino. Noon daw yung ulo ng salmon na isda ay tinatapon lang ng mga nagtitinda dyan. Kaya yung mga Pilipino, kinukuha nila yung mga ulo ng salmon. Kasi parang ayaw na mga Amerikano yung ulo ng salmon. Pero nung napansin ng mga Amerikano, mga nagtitinda, na naubos yung mga ulo ng salmon, at nag-uuna na yung mga Pilipino, nagsimula na nilang itinda na rin. At ngayon, isa sa mga mahal na ring tinitinda sa US ay mga ulo ng salmon. Kahit noon daw po sa Amerika, tinatapon yung laman loob ng mga manok. Balon-balunan, atay, puso. Yung mga tinatapon yan, kinukuha ng mga Pilipino. Kaya ngayon, napansin din ng mga Amerikano, kasama na sa mga tinitinda yung laman loob at pinagkakakitaan na rin. Sa bagay naman, hindi naman basura yung ulo ng salmon. Lalong hindi naman laso ng balon-balunan yung mga laman loob ng manok. Mapapakinabang din at masarap, di ba? Hindi naman masama. Hindi naman lason ang mga ito. Kaya yan. Kahit dito po sa Pilipinas, yung ulo ng salmon, mahal na rin. Mahal din yung ulo ng salmon. At saka yung laman loob. Kaya hindi lahat ng patapon ay masama. Hindi lahat ng tinatapon ay basura. Kung minsan ito'y kapaki-pakinabang. At ito'y mapapakinabang. O baka mas higit na mapapakinabangan ang mga tinatapon. Dito po sa ating mga pagbasa ngayon, ito tungkol sa mga tinapon. Sa first reading, si Jose ay tinapon ng mga kapatid niya. Ang dahilan, hindi dahil sa masama si Jose, na pinansagan nilang the dreamer, ang taong mapanaginip, the dreamer. Kaya siya tinapon kasi inggit ang mga kapatid niya sa kanya. Kasi siya ang labs ng kanilang ama. Kaya dahil sa inggit, ayon, itinapon siya. Itinakwil siya. Ang Panginoon sa ating Ebanghelyo, ito yung pinupunta niya. Kasi dun sa talimhaga, yung
yung huling pinadala ng may-ari ng ubasan, na baka sakali galang siya ng mga kasamak, ibibigay yung parte niya, pinatay din. Pinatay yung anak ng may-ari ng lupa o ng ubasan. No? At dito, nasabi ng Panginoon, sabi niya, hindi niyo ba nabasa sa banal na kasulatan, no? Ang batong itinakwil ng mga nagtatayo ng bahay ay siyang naging cornerstone. No? At ito, sabi niya, ay ang gawain ng Panginoon na ating kinamamangha. Kasi ang Panginoon mismo ay yung parang siya yung anak dito na itinakwil ng mga manggagawa, ng mga kasamak. At ito yung sa sinabi ng Panginoon, siya yung parang batong pundasyon na itinapon at itinakwil ng mga manggagawa. Gayun pala, ito yung pinakamahalagang bato. Maaasahang bato ng ginagawang building. Kasi ganyan po yung nangyari kay Jose. Sa bandang huli, si Jose ang pinagpala ng Diyos at nakasakip sa kabuong pamilya niya, sa mga kapatid niya, kasi nagkaroon ng famine dun sa lugar nila. At si Jose, na tinapon nila, pinagpala ng Diyos. At siya'y naging makapangyarihan sa Egypt. Ginawang kanang kamay ng Pharaoh. No. Kaya bandang huli, dahil sa kanya, nasakip niya yung kanyang pamilya sa kahirapan at gutom. No. At ganoon din ang Panginoon. No. Siya'y pinako sa krus, pinatay, pero siyang naging haligi ng ating kaligtasan. Siya na itinapon at itinakwil, minaltrato at pinatay, naging daan sa ating kaligtasan. Kaya hindi po lahat ng mga tinatapon, hindi lahat ng tinatakwil ay masama. Minsan, sila yung mabubuti. No? At sila pa'y pinanggagalingan ng biyaya. Pwede tayong makaranas ng pagtatapon. Baka tayo rin ay tinatapon o tinatakwil. At tandaan po natin, di lahat ng tinatapon ay dahil siya ay masama, kundi kuminsan dahil sa inggit. Sa inggit, kaya ito'y dinededma o kaya sinisiraan dahil lang sa malaking inggit. O dito sa ating ebanghelyo, dahil sa they are rejecting God's ways and God's messengers. Mayroon pong ganyan. Ayaw nila sa mabuti at ayaw nilang marinig ang mabuti. Kaya, ultimo yung nangdadala ng kabutihan ay kinalang sasaktan at sisiraan. At para sa atin, bagamat ito'y mga tinatakwil ng tao, ng lipunan, pero sa mata ng Diyos, silang pagpapalain. At sila pang magdadala talaga ng kabutihan sa mundo. Kaya sa atin po, kung tayo nakakaranas ng ganito, at tayo tinatapon, tinatakwil, sinisiraan, sinasaktan, ipinapahiya, dahil lang sa kabutihang dala natin, huwag tayong mangambat matakot kasi tayo nasa panig ng Diyos. At ang mga nasa kabutihan, silang laging pinagpapala ng Diyos. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa panitimang kahilingan, tayong lahat na patuloy na ginagabayan ng Panginoon sa tamang landas ng buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, ibiyemi sa ka, ing bunga ng mayab, ning biyemi. Ginoo, ibiyemi sa ko, ing bunga ng mayab, ning biyemi. Para king Iglesia Katolika, manano na sanang anting ubasaning Ginoo, laganap yo karin sa blang bansa, at mamungan dakal abungang mayap,
ipanalangin taking Ginoo. Ginoy biyemi sake kayong bunga ning mayap ning dabiyemi. Para ka rin pamuntok ng gobyerno, ingkarelang katapatan at dedikasyon king obra, mamunga sanang metong abayong lipunan ang maunlad at payapa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoy biyemi sake ka ing bunga ng mayap ning biyemi. Para ka rin daralan kasakitan, ingkarelang pamagdusong, mag-obra sanang anting pataba, apapamunga karelang labis-labis a bunga, ipanalangin taking Ginoo. Ginoy biyemi sake ka ing bunga ng mayap ning biyemi. Para kikatangan, kapilan man sana, eta magselus o mangandirya ka ring aliwa, nune mag-obra tamon lubusan kinsulok amitulduke katamu, kilubning ubasaning Ginoo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoy biyemi sake ka ing bunga ng mayap ning biyemi. Ngeni aduan tamo po in sarilitang kapagnasan. Iba, ipaligayan ka nung mamunga keng dakal. Iti sana ato paranmi, kapamilataning masodoming pamakyagum kang Kristong kay kanganak at ginumi. Amen. Amen. Deta pong makasadyang mag-oferta, lakad na lang. Makiabiatan pong magkanta kindalit para king pamagsadya karingay. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, si Panglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoy tingdaon karinggamat mo. Kaya kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamoy ka sa plala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, isadya mo kaya sanang magmasusi, karating misteryo, at sa pan mo keng mi biye king lugod apapasyagda. Itiadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kang timurin. iyat nayo rin puso yun. Makayat na no, king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang kanino ipa, Diyos king alangang lubos may ipaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Balang banwa, babiyeme kaya kamiting masayang panahon, anong umipagsadya ng pamagmasusi king pamailasa, kamatayan at pamanyabli ng mebye, kambering may bayang puso at kaisipan.
ipagkalub mi kaya kayong ing espiritu ning malugod akagalangan kaya ka, ading kusang luba pa manyuyo, karing paraming tao. Kabang gagana kamila, ring maulang may palyari, amin niya bayang beke kami, kapamilatan ng Kristo. Mi gaganap kilub mi, ing larawan ing kaya kang anak. Ulinita kamberi sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit mi kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami, manyali lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Baya may daong kusang loob, king pamailasa at kamatayan. Kinwaning tinapit, pasalamat siya kaya ka. Pira sinet, binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga at kananya. Iting ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyayin kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti. Iti yung kalis, ning kanakong daya, ning daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu, para kaya kay, para karing sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapat niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganahan mo iba, ing kamatayan at paman niyo blina may biyan ng anak mo, daram niya kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Kapang mabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mo makalaganap kay meto yato, ban may ganap king lugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, at sablang pari. Gana ka muna naman, din kapatid ming pepainawan at maninang sabing niya, dalanin tarasoy mong yamang Felicito, kambiyan ng Domingo Senior Junior Alma Tose. Ading alapang mayamong nabiya, tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kaya nga. Gawan mo kaya nga karapat dapat magkamiting bilang hanggang. Ban kaya ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambi ng San Jose, ang kayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at tinupad kimal mong kaburian, yung kaya kabaning panawun, purienda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristo, kaya kang anak.
King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutu. Kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapaminto king amayan talapangabo sa bibugin banan ng taro, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Ikabos mo kami, O Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasaupanin kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesu-Kristo, kaya kaming talapangabos. O Ginoong Jesu-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantianan kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, higang mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ni Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya kan, timurin. Ipo may kakapatad, masyatama ngayon pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kayo po. Amino
Agud at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa minilako king kasalanan ng ato. Noon tamang makakilala at makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasming amano mo, kumayap na ako. Panalangin para king halalan. Manalangin tamo. Banking daratang nga pambansa pon panglokal halalan. Intunay ang mag-ari. Yung kaburyaning Diyos ang mamantabi karing sa belang bansa. Abe-abe tamong ipanalangin. Iligtas mo kami, Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampon terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktot, king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsul, kasakiman, ampon sa buatan, ban makapamiray. Iligtas mo kami, Ginoo.
King kaya lang malit, king pamaglinlang, ang pong makitid, apan lalawe. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampon kapanyiran na pamangamano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abe-abe tamong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning konsensya mi yung gawan tunay at tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning kaya panding kekalden ning mangibabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banin dignidad ning tao yung palaging galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banding maluka, ampon may na, ilaring migit miunang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamanyesek ing kalikasan na yamilako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamisan metong, yaing mamiyadalan, king daklat ning kapayapan, ampon katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning banalatakot king Dios, at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan da, ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo. Itamongan po, pastol ning kaladwami, ampon talapagligtas ni Meto Sigluban. Ing politika yung pigkalup mo kaya kami, Meto nga panagkat ban sumuyo ka ring sabla, ampon dagol king kabanalan. Ang tabayanan mo yung politika king bansami, anti mo yung pamanantabi mo kaya kami. Manano na sanang yung pamanantabi mi king politika, para ka ring botante ampon kandidato. Mamye parangal king malalagyo mo, at makasawop, ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king alananga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malugod, alilano sana niting komunyon, din kaya kaming biye, bandado ming tapat, apagdulapan, ing kaligtasan na pangako na. Itiyadon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kaya kayo, At kaya timurin. bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintuto, ing ipa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. Pameta ng iniluguran tayong Diyos sa ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Diyos. Dahil po salamat, Maya Poras, magandang araw, marami pong salamat. Ing parokya ng Santa Monica, Ketibalen, Mexico, metong yang masayang komunidad, ang mapanalangin, mituturwanan, at misaup-saupan para king kaganapan ng biye. Kaniting milabas sa banwa, ing parokya tamo, matimid nung susulong,
ding programang maglayon king pamiganap ning be Kristiyano king kapamilatan na ning pamaglingap king komunidad. Ing banal a kapulungan, ing balayan ng Kristo. Uli niti, masayami la pong dadake ke kayo, ding bunga na ning ke kayong masabal, at lugod ka rin kaparokyang lubos mangailangang sahop at lingap. Diniring kaya katamong meging proyekto. Mumuna, pamamiyasahop ka rin kapatad tamong mangailangan anyang panahon ning lockdown. King sahop na ding niyayaliwang aguman, kalupaning bayanihan musikahan ng Ryan Kayabyab, amponing Standard Chartered Bank. Kadwa, ing COVID Response Drive o ing CORD, may kasawap ka rin kaparokya tamong may home quarantine. Katlo, ing rice subsidy, ami pamye king aduang pulot siya mapamilya, miyembro da rin kaya katamong bisitas. Kapat, adopt a family program, ang maglayon sumuporta ka rin pamangailangang pinansyal. Katatawalyan, ing gift giving, may ganap ka rin kaya katamong bisitas, anyang Enero ning kasalukuyang banwa. Kaniting panahon ning Kwaresma, metong yang panahon ning grasya. Makipagsalita kaya katamo ing Ginoo, ban makyabe tamo king kiyang lasa at kamatayan. Kapamilatan daring panagkat ning pamanalangin o prayer, pamag-ayuno o fasting, ampon pamamyelimos o almsgiving. Deti masampat lang alimbawa ning kiyakatamong pamakiramdam king balang metong kalupa ning panagkat ng Papa Francisco kiyakatamo king Synod on Synodality o ing pamaglakbe anting metong abalayan ayabe-abe at makisan metong king Iba, Anak at king Banal na Espiritu. Uli niti, agkatanda kayongan pong makyabe king programang awsan tamong Dieko Diemo at tinatag ning parokya para ka rin kapatad tamong lubos mangailangan. Iti, metong yang paralan, ban kanita makapakisan metong tamo king aos ning panahon, ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamo, libutad ning takot, ampon pamisagsagan at daralan ning pandemya. Baka nano po inggawan. Mumuna, malyari kayo pong midikil metong nga alkansya, bote, o lata, anong nuka rin nyo la ibaldug, ding kaya kayong adawon para kaniting panahon ning Kwaresma. Kadwa, mag-secure kayo pong sticker, ami pamye balang misa, king pasbul mayul, o kaya naman, ibat ka ring assigned representatives ding balang CPCs. Katlo, isulat ing lagyo, king parti anong dumakalage ing amanong donor. Kapat, ilagay ing alkansya king altar ning pibale-bale, at abayan panalangin akapagnasan, potang babaldog ing dawon. Itingke kayong maulang dapat, metong yang dalan, ban may paltutu, ing paninasan ning parokya, karang miyayaliwang programa, ban may sulong ing biye. Malyari ula pong ibiye din kaya kayong alkansya, mag-umpisa king panahon ning pamanyubling me o Easter season. King kaya katamong parokya, kilub ning offertory procession, king misa. Kalupan ning lugod ning iba kaya katamo, king pangadawon ning kayang anak, uli ning lasana at kamatayan king krus, manano na sanang ding eganaganang bininyagan, gumusaltangan at sumulong king pamisan metong king kasalpantayanan. Manano na sanang king kapamilatan ning pamaylasa, ampon kamatayan ning ginuta mong Jesucristo, idala na katasangan king pangakabus tamo, kaniting daralanan tamong pandemya. Santa Monica, ipanalangin mo kami.